Mo belai kheno dukho nangmani kok, social media twi ang nukha. Chini Tiprasa rok, kami amchaini borok Agartala nok bara khai tongmani. Abo Bonomalipur elaka kwlaio. Aro je Abhoynogorni Netaji Club ni bororok thangwi borokno chada julu julum khaimani abo mangpili phaikha. Aro nok bara kaisa pori tongnai, bono 300 taka chada aro wngkha khaikha. Riya khe aro ni nokhor thangdi, aro ma tongya, aro bara ma tongya. Omtwi khe ekta humki rikha. Hikhe abo sadharon cherai borok rwui, ekta boyosko borokni sobi bo aro nukha mangpili. O Netaji Club ni bororok swkango bo chini je mwkhwtwng phalnai rokno aro borok ekdom 40 taka, 50 taka aswk khaino ma rwo borokno. Hikhe oboni bo ang thangwi naikha, protibad khaikha, aphuru komikha. Ebong aphuru mayor no bo ang saka o bisoi no twi. Hikhe miyani gothona sobse bisi serious, tangwi serious hinkha khe omo je student rok borok porio, buma bupha song kosto khai borok nok bara, ebong kom damni nok bara tongjago borok 1000, 1200, 1500 taka tongo. Khe o student ni saka erokom julum. Khe ang mananiya mukhyamantri no onurudh khlainai, appeal khlainai, ontoto ei somosto julum no tatari bondo khaidi, tai Netaji je club Abhoynogorni, obono bini puja bondo khaina nungthun, jehetu bo sao kebo julu julum khaikhai kebno yakarwi riglak hinwi. Khe ang mananiya mukhyamantri no tei police DG no ang onurudh khaio je Netaji club Abhoynogorni obono boni puja no bondo khairina nungthun.